Hi Akashvani Kohima. Kang 2023 chola cho 24 kutpingnya nyangnya pekhyari tse 5 reza 45 tside ihsa Sangtam thapche tikehre. Yusi jara TY thongra. Akhodi dungde yusiti. Centre nü arahkheh yusi michah asi yuzeng külüpnü nguchinung. Advisor to Chief Minister Apu Metha nü ayorüda khu müküpnü amülung tikehnung chehchocho. Ko Commissioner Secretary, Department of Underdeveloped Areas, KS Andan Konyak nü Special Electoral Roll Revision pekya tsatsa nguchinung chehchocho. Yusi apüm atsitsa. Münya liba Central nü arahkheh la yusi sobaba yadinung nengdang asi yuzeng külüpnung tunüo hikhu tsahagam ko amülung khyang trasonü lire. Union Minister for Electronics and Information Technology, Ashwin Vaishnaw nü asi Delhi la yusi hirü michah yuchonü arahkheh yusi yadinung nengdang tsatap phakyu khyaba khu amülung suze sohnung ko tsahagam khümcho linung eba yocho. Vaishnaw nü yode abinü yusi hirü mülung apüm ko Artificial Intelligence Tools and Experts Company langnürüti zehnü arahkheh yusi tsatap khyangchinü yadinung nengdang yulümta khyakoba yocho. Vaishnaw nü mütozah yulümta pekya adongdi müyachah tambiba arahkheh yusi rangchehnung, yusi jümeba yadinung, yusi jübala suze sohnung ko müyurü khyang amüzanung nyichosohnung nengdang apümnü eho thsakoba yocho. Advisor to Chief Minister ko Chairman IDAN Apu Metha tsü Saint Joseph Palliative Care Nagaland yo Ambassador throko. Abi künyangcho yonü Metha nü Catholic amülungnü abi chah longlang hiba pha nyümkehba shulüm künyangcho yonü licho. Abinü ayorüda khu müküpnü amülung tikehnung chehchonü mükhakehba amüi nguchi zikeh nguchinung yocho. Catholic amülungnü Nagaland la angu amüdhe ko afü thingba la tungde nohlüm khyaba michah yonü Metha nü Nagarü mülung khu arüh yo atro nengdang anengse jünung kihchicho. Reverend Doctor James Thopil, Bishop of Kohima ko Saint Joseph Palliative Care Center Chairman nü yode, Care Center hi tsü patsa müi chihinü te mütsa chongcha mütoba mahkhang tsangnangrü nübi akang amii lisohnung nü thingkeh lileba yocho. Bishop nü yode, hiba institute hi so lümthingba, afü rütaba ko amnüla tsatanü lirü tsangnangrü ko arüh kukhi anyüding tsang lisohnung shulüm eba yocho. Electoral Roll Observer nü ata district khürüla Electoral Roll Revision khyünü licho. Commissioner and Secretary, Department of Underdeveloped Areas ko Electoral Roll Observer, Phek District, KS Andan Konyak nü DC's Conference Hall Phek lanü yulümta khyünü thingchiliba khyücho. Andan nü political parties ti te election officials yola yorüdaba tungde nohlüm khyü nguchinung kihchinü chahnü yocho. Abinü officials apüm te electoral roll müsanü linung nengdang asürü mürutro müsijü khyüchehpehnung chehchocho. Andan nüsü Special Electoral Roll Revision libekhya tsatsanü nguchiba district tsü model district thsanung chehchocho. Secretary to the Government of Nagaland ko Electoral Roll Observer Tuensang, Noklak ko Shamator Muhammad Ali Shihab A nüsü amülung khürü yola yulümta khyücho. Shihab nü Tuensang la political parties khürü lanü khiyodi yola yulümta khyünü adongde forms khürü la adüzü 6 B, 6, 7 ko 8 michah chahnü yocho ko electors photo identity card la Aadhaar link thsanung tungde michah sü yonü licho. Abinüsü political parties te polling station müipi booth level agent thronung thsachicho. Shihab nü yode agent tinü electoral roll thrahkihchila yoba mülichiba ko abalang thrayoba nguchila ade khing suro nyitsarü khyang tungde nohlüm khyünü troreba yocho. Hi Akashvani Kohima lanü nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü sako yusi News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima ko Akashvani Kohima program lanüsü nyinung kohle. Anti-Drug Awareness Campaign atü Public Ground Tuensang la 22 Assam Rifles nü chehcho khyücho. Miss Nagaland 2022 Hekani Achumi nü chenge shangla amüchaba truck rü khüducho khu atsangnyang chürore ko hikhunü afü tsangyangba du mah ta hikhunüsü kukhi ko amülung tsangyang jüreba yonü licho. Abükyünü shibülungrü te lithro tsü yusi soboba mütam throchehba shibülungrü apümnü truck arü khüduba nyamnung kihchicho. Hiba thüpcheh tsü anti-drug yuchümba ko bike rally Free Bikers Tuensang nü chehcho khyücho. Deputy Commissioner Kohima Kumar Ramnikhan nü lang amünyi kukülüba koroti khyüpenung yuzeng chürojüko. Ramnikhan nü yusi chürojüba la müdhesohde aronung thsati khyanung liba khu Kohima Sapam pohki kulirü apüm ko traffic tsatsa wüliro linung nengdang kukülüba nguchi ko koroti lang amünyi lanü hiba cho 22 la la khyümüinung yocho. DC nü yode yuzeng chürojüba münyikhang athsamerü tsü yuzeng la zehcho aichi kukülüba koro ko koroti tu amüdhesohba müjüba khyüpejünung eba yocho. First edition Inter-Departmental Sports Tournament Mokokchung District atü Multi Sports Complex Mokokchung la dikehko. Akang thru alangi la yuchonü Additional Deputy Commissioner Chimlamo Hamtsoi nü yode tournament khu balu official designation müthingba apüm yorüta nohlüm khyünü atsauba la zikehnü chingkehta sohreba yocho. Hamtsoi nü hiroh-i alangye khu nübi khyang longlangnü müyurü khyang nguchichonü shaja ko pemba khu afü tekhing sohreba yocho. Superintendent of Police Mokokchung Manoj Kumar nü yode Inter-Departmental Sports Meet khu officers ko arüh te throtarü kala chota chehsohre ko atsauba la achingkehta kangsohreba yocho. Yusi changkanung shulüm tungde yusi khüdubi thalire. Centre nü arahkheh yusi michah asi yuzeng külüpnü nguchinung. Advisor to Chief Minister Abu Metha nü ayorüta khu müküp amülung dikehnung chehchocho. Ko Commissioner and Secretary, Department of Underdeveloped Areas, KS Anten Konyak nü Special Electoral Roll Revision bekhyah tsatsa nguchinung chehchocho. Changya nengdang yusi la changkare nührünü turü litsa kya ko abi amülung chahnü longmikhi thsacho yuchinung.